الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وقال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين، يقول: فصل، شروط الوضوء 10: الإسلام والتمييز والنقاء عن الحيض والنفاس وعما يمنع وصول الماء إلى البشرة، وألا يكون على العضو ما يغير الماء، والعلم بفرضيته، وألا يعتقد فرضا من فروضه سنة، والماء الطهور، ودخول الوقت، والموالاة لدائم الحدث. Alhamdulillah, hari ini kembali kita ditemukan oleh Allah dalam majlis ini. Semoga Allah senantiasa membimbing kita sekalian, senantiasa kita istiqamah di dalam beribadah, dan insyaallah taala semua apa yang kita lakukan menjadi nilai ibadah dan akan membawa kemuliaan diri kita kelak di hadapan Allah. Amin ya rabbal alamin. Meneruskan materi pelajaran kita di bidang ilmu fiqh. وقال المصنف رحمه الله, telah berkata pengarang kitab kita ini rahimahullah, Asy-Syaikh Salim bin Semir Al-Hadrami, فصل، شروط الوضوء 10. Pasal yang menjelaskan tentang syarat orang untuk ngembek wuduk, jugo termasuk syarat mandi wajib, ado 10. Jadi sebelum kito ngembek wuduk, 10 ikok ini harus kito ado di diri kito. Kalu 10 ikok ini ado di diri kito, mako kito baru sah ngembek wuduknyo. Kalu 10 ikok ini tidak ado di diri kito atau kurang, mako wuduk kito tadi tidak sah. Setiap wuduknyo sah, insyaallah wuduknyo bener. Tapi kalu wuduknyo bener, belum tentu wuduknyo sah. Jadi setiap sah, insyaallah bener. Setiap bener, belum tentu sah. Samo dengan solat. Setiap batal solat, belum tentu batal wuduk. Tapi kalu batal wuduk, pasti batal solat. Wong batal solat belum tentu dionyo batal wuduk. Misal dionyo lagi solat, tebuka auratnyo, lagi solat kejatuhan nejis, itu solatnyo batal. Tapi wuduknyo idak batal. Tapi wong yang wuduknyo batal, pasti solatnyo batal. Ye. Pertamo, syarat sah wuduk al-Islamu. Jadi yang disebut wong ngembek wuduk sah itu kalu dio wong Islam. Kalu bukan Islam, idak disebut dio sebagai ngembek wuduk. Jadi kalu dionyo masuh rai, namonyo beraup. Kalu dionyo masuh tangan sampe ke sikut, namonyo yo masuh bae tangan, macam itu. Nah, kalu kito wuduk. Wat tamyizu. Tamyiz ini budak yang belum akil baligh tapi sudah ngerti. Akil baligh itu kan sudah pelajaran yang kito pelajari sehari tu. Kalu betino sudah datang haid, kalu wong lanang atau betino mimpi berhubungan badan, atau usianyo sudah mencapai 15 tahun, itu baligh. Kalu budak tamyiz ini, budak umur 8 tahun bae sudah ngerti, tahu yang mano kencing, mano mising, mak mano makan, mak mano minum, bahkan duit pun sudah tahu, itu sudah disebut sebagai tamyiz. Ado be budak main hari umur 8 tahun, lah pacak maco Iqra 1, Iqra 2. Karena dio ngaji dari umur 2 tahun. Lah dinjuk tau, ini anak kamek umur 3 taun yang kecik. Pacak lah ngikin 1 sampe 10. Satu, duo, ini berapo? Duo, ini tiga nak. Umur 3 taun. Kan dio ndengar Upin Ipin itu, alif, ba, ta. Hurufnyo dijingoknyo di TV. Jadi kalu ditunjukke, ba je. Umur 3 taun. Jadi kalu dio umur 8 taun, dio sudah ado pemahaman. Macam itu. Sebanyak film di TV, Bu, cuman Upin itulah yang bagus. Yang mendidik budak. Ye, yang cuman mendidik tu cuman Upin Ipin. Yang lain tu idak mendidik. Bahkan nyusai. Film Sipai tu nyusai wong tuo, anak minta belike sepeda terbang. Uji Azka, anak kamek nomor 2 tu, "Buya, belike sepeda macam Sipa, Buya." Di mano nak nyari? Yo, pacak terbang, Buya, pacak ini. Hai, nak. Film itu tu. Ni nah, pagi ni tadi, beterangisan dah nomor 3. Ngubek ibuknyo. Anak tedok, ngamuk-ngamuk. Ngapo jiku? Nak minta buatkan es pisang. Ngonyo lah dengan aciknyo, nomor 2 tu. "Ngapo, Cik?" "Adek, minta buatke ibu es pisang." Anu, opa nak minta belike es pisang, Cik. Dibeli mano? "Bukan meli, Buya. Muat." Dio tau dari mano? Nyingok Kak Ros muatke Upin. Kak Ros, Kak Ros. Ha, muatke Upin, Buya. Sudah 2 hari masuk di kulkas, sudah keras, baru makan. Sehingga dio umek, yo umaknyo. Dio dak tau mak mano. Apo pisang tu diiris, njuk ager, apo mak mano. Itulah. Jadi, nonton itu pengaruh di budak. Nah, jadi Upin tu yo ado bagusnyo, mengaji, doa, caro begaul. Dan ni, bagus jugo Upin itu untuk yang tuo-tuo. Nunjukkan bahwa yang penting hidup ni jangan berlebihan, yang ado jadilah. Film Upin itu nak 10 tahun lebih dah. Bajunyo dak berubah. Opa dari mulai main lah tuo sampe ni belum mati-mati. Upin, Upin. Idak berubah-ubah baju. Berego bae hidupnyo. Opa, siapo lagi? Kak Ros. Nah, cuman dio waktu hari rayo tu lah ngubah baju Malaysia. Sudah tu baju itu tu lagi. Biru bintik-bintik tu. Apo kodong rambut tu genti, apo idak, bukan itu, itulah. Kamu nak tiap minggu beli jilbab dio, nah idak lah betahun-tahun. Yo, opa, sikonyo atuk. Oh, atuk. Nandem duren, pisang, kelapo, cabe, segalo macam. Nah. Sampe wong bebala nanyo, "Siapo mak si Upin tu?" Mano tau. Waktu anak ke Malaysia, waktu sakit tadi, banyaklah yang mesen, "Ustaz, tolong carike mama ngan bapak si Upin tu, siapo?" Sucai. Tamyiz. Jadi budak tamyiz tu budak yang lah pacak membedake. Ih, tai. Ih, pipis, itu sudah termasuk tamyiz. Ye, tambah lagi dio sudah pacak becewok dewek, kencing pacak. Nah, itu sudah termasuk kategori tamyiz. Budak tamyiz ini kalu dio ngembek wuduknyo bener, caro solatnyo bener, ibu boleh jadi makmum dio. Misal cucung kamu umur 10 tahun. Budak umur 10 tahun lah banyak. Lah, budak umur 8 tahun be, 8 tahun, 9 tahun, sudah ngaji Quran. Mak ini hari budak TK TPA 9 tahun lah ngaji Quran. Kito tu bangko baru ngak turutan kulu kili ngak leha. Budak. Nah, dio ngaji, semayang maghrib lam yakunil. Ayatnyo. Mayang maghrib lam yakunil, rakaat keduo Al Adiyat. Mayang Isya, wassama'i dzatil buruj. La uqsimu, kito berasep nunggu dio. Pakai belagu pulo. Baknyo Al-Kafirun, Qul Hu, Falaq. Betul-betul itulah. Cucung lah jauh-jauh maco ayat. Nah, dio jadi imam, ibu tetap jadi makmum, sah solatnyo. Asal dio sudah faham. Wuduknyo lah benar, caro solatnyo benar, sudah paham, asal memang dio sudah memahami hukumnyo. Ini bab sah, Ibu. Jadi, ini bab sah wuduk. Artinyo, kalu budak umur 8 tahun dio ngembek wuduknyo benar, sudah sah. Tapi bab wajib belum, karena dio belum baligh. Jadi, kalu syarat sah tamyiz, syarat wajib itu akil baligh. Jadi, kalu wong sudah akil baligh, idak ngembek wuduk, idak solat, bedoso. Budak tamyiz ni idak solat, dak apo-apo. Cuman, untuk wuduknyo, dionyo hukumnyo sudah sah. Wan naqa'u anil haidi wan nifas. Yang ketiga, syarat ngembek wuduk itu bersih daripada, bebas daripada yang apo, bebas daripada haid dan nifas. Artinyo bukan dalam keadaan haid dan juga bukan dalam keadaan nifas. Baru sah dio wuduk. Kalu dalam keadaan haid dan nifas, dak ado sah wuduknyo. Wa amma yamna'u wusulal ma'i ilal basyarah. Ha, yang keempat, wong nak ngembek wuduk atau mandi wajib itu hendaklah bebas dari segalo sesuatu, amma yamna', sesuatu yang akan menghalangi wusulal ma'i ilal basyarah, sampainyo banyu kepada kulit. Jadi, dak boleh ado sesuatu benda yang ngehalangi banyu sampai ke kulit. Misal, make plester, idak boleh. Atawa nyisik iwak, sisik iwak tadi leket di tangan. Sehingga kalu mbek wuduk, tetutuplah pori-pori tadi, dan dionyo tahu, mako idak sah wuduknyo. Atawa make kutek. Jadi, sesuatu benda yang bukan aslinyo. Tapi, kalu benda itu asli yang ada di badannyo, itu tetap sah. Contohnyo, tangan kito bekas koreng. Koreng tu kan galak kering. Belum ngelopek tu kan kering tu, kin. Macam misal tatu sikil terungkep. Nah, sikil tu terungkep tadi, yo, kok kocek palak jengku ni. Dari hari ke hari, dari hari ke hari kan ngering. Nah, ngering. Ini bab mandi wajib. Kalu bab wuduk je, batasan tempat wuduk. Misal tangan tadi tatu keno lading, nah, dibelah di sini. Kan kering lah. Kering tu kan ado darah keringnyo. Itu idak termasuk suatu yang ngehalangi, dak. Karena dio asli. Yang idak boleh tu benda nempek. Misal kuyuk. Kuyuk, perban. Misal pucuk bau ni tadi masuk angin, nempek kena apo? Kuyuk cabe. Maaf ngomong, yang kito tadi nak mandi wajib. Misal wong tino tadi habis haid, nak mandi wajib. Atau ado junub, mandi wajib. Nah, tempekan itu yang dak boleh. Termasuk kutek. Kutek-kutek kamuk tino, ado jugo betino galak anu tegau bekutek. Oi, kutek ti aguk. Lagi men, Ustaz. Oh. Lagi men jugo, dak apo. Jangan. Dak ado katik gunonyo kata kutek. Celano pendek, kuku panjang, bekutek, ngerokok, rambut belang-belang. Samo beda kocannyo. Ye? Ha. Tu. Nah, termasuk sesuatu. Jadi kesimpulannyo, segalo bendo yang menghalangi kulit, menghalangi sesuatu yang ado di badan kito ini, itu termasuk yang menghalangi keaslian. Mako itu tidak sah wuduknyo. Termasuk jugo idak sah mandi wajibnyo, kalu kamuk betino, di kalangan wong-wong beduit, wong-wong beruang ini, yang nato alis. Ha, alis ni dia ditato. Ha, termasuk sulam beber. Beber ni disulam. Ha, mak streaming. Ye? Ha. Dicucuki. Ha, ditempeki. Didempo situ 150. Ye, ye? Ha. Sulam bebe, sulam bebe. Lah iyo, ado mereknyo nah. Parak salon itu. Nah, samo apo, tato alis. Nah, nato alis tu kan alis dibuang, ditato. Itu rai ni, Bu, termasuk anggota wuduk. Dio ni ado yang idak sah mandi wajib, tapi wuduk sah. Jadi, kalu dio nyo batasan di rai, babnyo bab wuduk samo mandi wajib. Nah, kalu dio nyo dak ado masuk kepado anggota ambek wuduk, berarti mandi wajibnyo yang idak sah. Yang berhubungan dengan mandi wajib idak sah itu, di antaronyo wong yang ngecet rambutnyo, dipikok. Yo, pikok itu hukumnyo jadi duo. Kalu dibalikkan kepado bab tauhid, berarti dionyo idak nerimo ketentuan Allah. Kalu bab tauhid, ya, yang numbuhkan uban tu bukannyo kito. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya sudahlah takdirnyo. Lah masonyo, Ibu. Uban ngambur, mato kabur, gigi rontok, bebe kendur, jalan, itu tu sudah masonyo. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala. Jadi sudah masonyo. Sudah masonyo perubahan yang terjadi pada diri kita. Ada ibu-ibu yang umurnyo belum sampai 40 sudah ubanan. Ada yang lah nak 50 masih belum ubanan. Ada bae anak mandi kong meninggal, umurnyo 80-an, idak katik uban. Ya kan, bukan kito yang ngelola diri kito ni. Jernat arwah ibu almarhumah, umur 42 meninggal. Katik uban ibu. Idak make sampo. Cuman kalu ibu balik ngajar, meli minyak, bekas minyak tu lah mok-moknyo pucuk palak. Wong tuo bingen. Minyak sayur plastik itu nah. Nah, tempek-tempek ke. Idak tumbuh uban, idak. Panjang rambut ibu sampai ke boyok, panjang. Rambut ibu. Kalu nyo semayang, putelnyo dulu rambut panjang, sisirnyo suri. Gantungnyo sini, nah. Nah, ini kenyo. 42 umur ibu meninggal. Ye? Mudo ibu meninggal. Masa ibu masih hidup, beradekan lagi. Cak empat ikok lagi boleh adek. Jadi, nah, kenapo yang, nah, kalu ibu nak nyingok kenyo pikok itu haram apo idak? Jadi, kalu ado apolah, jarit tipis, dasar tipis, apo, paris, ya, apo? Yang tipis. Sipun, eh. Nah, ibu libar ke dokin, sewet tu nah. Jarit tu. Nah, ibu yang si semir rambut ni tadi, mok-mok i dulu pocok ini. Mok-mok i nah. Dilibar ke, dikecer ke, dikenak ke, tunggu ke kering. Tunggu ke kering. Lah kering, ibu simbai banyu. Tembus tak jarit itu? Jadi, kalu dio nyo idak ado tembus, berarti nutup lubang dio ni. Kalu dio tembus, boleh dipake. Artinyo nembus, dio nyo masih di rambut tu masih nembus. Kalu dio nyo nutup, samo dengan hukum cet. Maka dak boleh dipake. Satu. Keduo, pikok itu tetap idak boleh dipake kalu dio warno item, apopun bahannyo, walaupun lolok. So, lumpur tu, lumpur sungi tu, ibu mek, mok-mok i. Warno item, atau men aspal tu, anu apo, bahan anu apo, areng, atau burit kuali tu kesik. Istilahnyo ni nak ngembek warno item. Itu kan alami galo. Itu alami galo, ibu. Ke areng alami, ibu tumbuk. Iyo idak, tumbuk, ibu pake. Burit kuali dikesik, embek itemnyo tetep haram, itemnyo tu. Sekarang, wong nak ngobah warno putih jadi item tu ngapo? Ha. Jadi, ibu, kalu bab semir rambut itu idak katik alasan yang pacak diangkat. Misal mato kito nah, kidik ngawasi wong. Ai. Ai, aku ni lah bias nian mato ku ni. Anu, Cek, inilah Pertamina misal lagi operasi gratis. Ngocek biji mato. Gratis. Kalu Cek tu katarak, mungkin lah. Pendek cerito melok. Nah, kan masih ado alasan bener. Cek, ngapo operasi mato? Aku ni ngaji ni, dak jingok anu hurufnyo. Nak ngaji aku ni dak keluruan, nak bedikir nah, baco nah apo dak ado, dak pacak nyingok. Nah, namonyo ibu dari sakit tadi, dari sehat jadi sakit, ibu dandan ni lagi, tapi tujuannyo ado baek untuk ngaji. Nah, jadi ado tujuan bagusnyo. Kuping bekak, dioperasi, didandani lah, tarok lah berapo sekian. Ngapo, Cek, dibenerke lagi kuping Cek tu make alat segalo macem? Anu, aku ni bias nian kuping ni, ustaz dak ado denger. Aku ni nak denger ustaz ceramah, nak denger wong ngaji. Ai, dak tedenger lagi. Artinyo ado baeknyo, walaupun dio nak nyanyi, walaupun dio nak denger apo, tapi ado sudut baeknyo. Apo lagi, gigi habis. Make gigi palsu. Ngapo, Cek? Yo, aku ni ngaji tu, hurup liwat galo. Apa laju, apa laju. Ijajul, ijajul. Dak leket lagi hurup. Jadi, nah, berkat begigi ni agak lemak jugo. Artinyo ado baeknyo. Tapi ketiko rambut uban dirobah warno, apolah sudut baeknyo? Dikatoke laki dak setuju, men dilembosinyo rambut, ilang. Nak dikatoke ngapo, nak dak katoke tuo, memang kito lah tuo. Nah, apo dio lah kiro-kiro nak dipakeke alesan rambut putih nak diitemke tu? Sementaro ibu make jilbab, dak ado teluruan jugo. Mihun-mihun, soun-soun, tetutup. Ya, kalu kami lanang telongo mak ini lah, jingokan. Kamu tutup. Tarok jugo idak ado make kudung di rumah. Katik ngawas paling abahnyo galak payu nak ndak sudah. Nah, jadi yamna usul al ma, kalu sampe dipakeken sipikok tadi, kan ado jinyo bahan dari si Hana apo? Henna. Nah, ujinyo henna tu bahannyo dari ini, bener. Tapi tetep idak boleh warno item. Hadisnyo jelas. Waktu Abu Quhafah, bapaknyo Sayyidina Abu Bakar, waktu itu terjadi Fathul Makkah. Wong Madinah, Bu, idak boleh masuk Mekah. Perjanjian Rasulullah dengan wong kafir Quraisy. Dak boleh masuk Mekah. Abu Quhafah ni ado gawe nak ke Mekah. Nak ke Mekah ni ado gawe penting. Jadi, ngelaporlah ke Rasulullah. "Rasulullah, aku nak ke Mekah." Jadi, supayo musuh ni tadi dak ado pacak tau, jadi rambut Abu Quhafah ni putih. Kan ketahuan. Ha, boleh dak aku ni ngubah warno rambut? Supayo idak ado ketahuan. Ha, uji Nabi, "Ya, dak apo-apo. Tukarlah. Robahlah warno rambut kau." Ha. Baliklah Abu Quhafah. Waktu Abu Quhafah balik, dijeritke Nabi. Uji Nabi, "Wajtanibus sawad." Hindari warno item. Ha, jadi, boleh nak dirobah dengan bahan yang idak kimia, tapi idak boleh warno item. Apopun bahannyo. Mako wong zaman bingen dan bahkan Rasulullah sendiri pernah beliau make pacar rambutnyo. Ibu kalu pernah ingat, ado sikok kiai arah Suro sini, Ustaz Zulkifli. Almarhum. Abang rambutnyo. Janggutnyo abang. Nah, itu pacar. Rambutnyo putih. Pakenyo pacar. Sunat Ustaz Taufik. Iyo, jan. Jadi, pacar biaso tadi mok-moknyo. Lah sudah berapo jam, bersihkenyo, abang. Nah, dak apo-apo. Memang sunat, Nabi pun make pacar. Ya, cuman kalu rambut kito putih, Bu, kalu rambut item ni dak do naek warnonyo, dak acak. Nah, cuk, budak-budak yang mak gayo cet-cet ini, apo? Ye, abang lah, dinjuk belipit mak burung kakak tuo lah. Ni, nah, itu bahannyo apo yang kuning-kuning budak salon itu? Walaupun warnonyo coklat, warnonyo kuning-kuning mak rambut belando-belando idak itu, kalu bahannyo kimia tetep haram. Karno dio ngecet, ngecet asli ni nah. Jadi nutupi warno asli, nah yang itu yang ngehalangi idak sahnyo wuduk dan idak sahnyo mandi wajib. Ye? Ha. Banyak, Bu, kadang-kadang wong lanang tukang maco khotbah, tapi dio nyemir rambut. Ado yang ngimam, galak solat di musola, di masjid, tapi dio nyemir rambut. Kalu wong nyemir rambut itu jangan kena jadi imam solat. Buat solat dio dewek lagi dak sah. Yo dak ado boleh dio jadi imam. Idak sah. Wuduk idak sah. Jadi ado ibu-ibu waktu itu, pecak nian dak nerimo dio tu. "Ustaz, ya walaupun kami make semir ni, Ustaz, 3 bulan sekali ilang, Ustaz, warnonyo ni. Berubah." Ujiku, "3 bulan ibu dak demen apo?" "Yolah, Ustaz, dak boleh sudah, dak apo-apo." No. Bukan dak boleh, dak apo-apo, memang dak boleh. Yo betino tiap bulan nak demen, nak mandi wajib. Taroklah maham ngomong dak katik laki-laki, dak ado katik junub lagi, misal. Yo mennyo tu. Nah, tu jadi mandi wajibnyo idak sah kalu dionyo sampe mengecet warno rambut. Bahkan dalam kitab Sulamut Taufik, termasuk perbuatan yang merusak keimanan. Idak nerimo kehendak Allah. Jadi talakkelah, Ibu, talakkelah. Dio nak turun kendak di situ. Penting ado duit. Udah tu, pertamo kali manusio yang tumbuh uban di pucuk dunio ni Nabi Ibrahim. Manusio pertamo kali yang rambutnyo tumbuh uban di dunio ni Nabi Ibrahim. Waktu rambut Nabi Ibrahim putih, Nabi Ibrahim nanyo samo Allah, "Apo ini, ya Allah?" Jawab dari hadirat Allah, "Itu uban. Uban itu akan menjadi sinar di hari kiamat." Jadi, uban itu menjadi sinar di hari kiamat. Maksudnyo tu bukan kepala tu metu sinar. Dengan banyak uban, ningkatlah ibadat kito. Nyadarke bahwa kito ni lah mambu bedapuran. Lah parak lah mobil ambulan nak ke rumah. Katil lah bebunyi. Nah, jeruk purut lah mambu. Nah, retinyo kalu rambut lah uban tu nak banyak-banyak ibadat. Ana ni uban kalu, Ibu, rambut no. Uban galo, 44 umur. Jadi waktu ayah makan gegodo, duduk di kursi meja rumah lamo di 14. Ya, ayah duduk kursi, ana duduk bawah, sanjo. Cekelinyo palak. "Ya Allah, nah, uban galo palak kau." Iyo, jiku tuo lah Apik dari ayah. Mungkin Apik dulu meninggal baru ayah. Hah, ngomong basing bae. Nah, dio ayah dulu meninggal. Iyo. Itu Pak Hatta Rajasa rambutnyo putih kan? Senang be wong dengan dio. Duitnyo banyak. Kito ni rambut item, idung mancung, buntu. Siapo nak marah? Cantik lah dio, pucuk dunio ni katik marah. Cubo man kito nah. Jalan saro, badan besak, idung agak bingseng, beduit, parak wong. Kau nak mano? Nak mengi, melok aku jadi. Parak wong. "Cek, beli durian, Cek." Laju, laju. "Cek, makan model." Melilah, laju. Bingseng kau, bingseng, ngendak je dak. Penting ado duit. Cantik, belagak, bagus, buntu, katik nak marak. Nah, marak cek saro bae je. Nah, jadi dak jadi soal, biarlah rambut uban dak jadi soal. Kalu pacak betino tu, Bu, rambut dijago. Kato Nabi, mahkota betino tu di rambut. Jadi dijago, dipiaro, kalu pacak panjang. Kalupun ibu nak mendekke, jangan lebih dari bahu. Ye, kalu pacak sini. Cuman rambut betino ni mak ini banyak runtuh. Banyak sampo ni, Cek. Sampo ni jadi apo? Wong bingen jarang nak runtuh-runtuh tu. Ha, mak ini hari ni kareno banyak sampo ni cepet apo? Apo dio kimianyo ni jadi cepet rontok, rontok. Jadi ado batas sini tino rambut. Oh, jangan jagger macam lanang, dak boleh. Jangan nyerupoi lanang nian, jangan. Batas bau lah, batas bau lah. Minta gunting ke abahnyo bae kalu itu. Dak usah nak ke salon banci nian. Kalu wong beduit-beduit ni nak ke salon-salon syar'i-syar'i betino ni nah. Ado nian kan betino ni. Salon khusus betino. Salon syar'i apo namo tu? Muslimah apo? Iyo, samo bae netak make gunting jugo di muslimah. Dak ado pulo saro abahnyo nah. Sisir bae nah. Teng, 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 teng. Udah. Atau itu, njuk bae 1.000 abahnyo. Jangan pendek nian, jangan pendek nian. Kalu pendek nian, nyamoi rambut lanang, kagek ibu dapat keno doso nyerupoi lanang. Pokoknyo jangan disamoi lanang. Ado ibu-ibu ni runyam dengan wong tuonyo, dipendeknyo rambut umaknyo. Banyak. Dionyo kepegelan nengok umaknyo ni, yo, namonyo wong tuo, Bu. Besuri lah dak galak. Sehinggonyo nah, berambut begis-gis. Guntingnyo cekang, teng, teng, teng. Macem palak lanang nian. Janganlah macem itu. Ado ibu-ibu ni anaknyo yang berejum, biarpun umaknyo sakit tekapar bersih, ado. Ado biarpun umaknyo sehat tapi dak diurusi, ado. Mako kadang-kadang ibu nyingok keadaan manusio ni, bepikir panjang, "Ya Allah, ya Tuhanku, aku ni gek tekeno yang mano lah." Ado wong tuo sampe tuo, ibu nah, idupnyo sebatang karo. Bini ado, bini belari. Anak ado, anak dak ngurusi nah, ngolor-ngolor besewet. Iyo. Bukannyo ngatoi, Bu, nimbang diri. Ado yang tuo ni belagak. Macam sore ana ke Jambi. Ado Habib Abdullah. Umurnyo 100 lebih. Hampir 100, 97. Rapi nian, Bu, wangi. Bajunyo rapi, badannyo bersih, kejingokan. Ana tanyo, "Gede masih dak?" "Oh, sudah lamo gede meninggal." "Abah, abah samo anaknyo be." Ya Allah, rapi nian. Diurusi oleh si mantu tadi. Ado yang mantu jadi anak, dimandike, di ini. Ado idak, ado mantu nyari surat rumah mertuo. Ado. Hantu. Ha, jadi hantu. Yo, ado mantu idak macam mantu. Ado. Ye. Mak duduklah mantep-mantep, masak pacak laku, mak nak makan apo? Dak biarlah. Ya si yang tuo ni tadi pulo masih nah, apo, ngangso-ngangso duduk. Nak ngewangi, masih ngocek bawang. Ado macem-macem, Ibu. Jadi kito ni nodok ke diri ni kagek jauh pikiran, ado yang ngawas model ini, ado mak ini. Kito ni yang mano kenonyo? Dak tahu. Ado yang hidupnyo sederhano bae, tapi senangnyo bukan main. Ado yang hidupnyo harto belebih-lebihan, tapi murat marit. Jadi, wallahualam. Tecucuk di mano kito ni dak tahu hidup ni. Wallahualam bisawab. Yo, banyak-banyaklah minta ngan Allah Taala. Uji kito ni tadi anak lah dididik bener, disekolahke, dididikke, tahan makan diampet, bebakian diampet, nak nyenangke anak ni tadi. Lah besak, nah kau. Dak samo balesannyo. Ado dididik anak, mak biaso be. Dah lah nak, kito wong dak mampu. Jadilah kau sekolah batas kelas 6 ni. Macolah pacak, berikin pacak, jadilah. Wang ibu be lah jualan, ye. Yo sudah, Bu, kalu ji ibu macam itu. Yolah, bener-bener be. No, jadi bos besak. Yang sekolah kelas 6 tadi. Jadi bos besak. Yang kuliah segalo S diembeknyo. Terakhir susah senang S-nyo. SS. Susah senang. Dak jadi apo-apo. Ngoi, kalu ngomong ini, Bu, pocok langit, segalo rumus apal, begawe idak. Anak la tigo, nada terus ngan umak. Untunglah mak ni tadi ado kelepe bari. Minta ditarik, minta tarik, embek lah bawah tepak situ, embek lah bawah tepak dah. Kan bawah tepak ado sorokan, bawah tepak tu ado sorokan. Situlah nyai galak nyimpen duit nah, tarik. Be. Cuman aneh jugo, Ibu. Itulah tadi keramat wong tuo tadi. Mak uji wong tuo ni galak kelakar. Aku ni, Ustaz, anakku empat ikok. Tiap hari nitip ke anak galo ngan aku ni. Yang duo, yang tigo. Mahap ngomong tu, Ustaz, tak ado ngenjuk duit. Idak ngenjuk duit, budak tu nah, cuman nak bejajan cucung tu ado bae. Lah, man cucung lapan ikok nyerit galo, Bu, 1.000-1.000, 8.000. 10 hari, 80. Dak cukup sekali sehari. Es liwat nyai, ini liwat nyai. Ya, nyai. Yai lah dak katik lagi. Untung ninggal ke bedeng tadi, sikok lah. Idup budak katik mikir ke. Kagek budak nyampak tatu, nyai ribut. Nah, ado bae, Bu, ya Allah, keramat umak ni tadi. Pacak bae, lapan ikok idup cucung. No, yang ini ditedok ke, yang ini main, yang ini pacak akor. Budak zaman ini, anak duo ikok, makan anak 20, bejerit dan, "Iyau, iyau." Umep. Piring pecah, cangkir terempas, lacau. Sehinggonyo kancing lawang ni bedol-bedol ke hancur. Belum be kamu punyo cucu ngaso, nyengoklah kamu. Ye. Ado yang nandak ngurus cucung. Siapo beranak, jago. Tak seni ni, balik. Ado. Itu nyai sangar namonyo. Uji nyai nak ngurus kamu, yai kamu lagi renyeng tu. Ngurusi kamu pulo. Sudah, balik cerito yai tadi. Eh, yai. Balik cerito nyemir tadi. Ha, dak usah melok-melok nyemir-nyemir. Nak pake tato-tato alis dak usah. Dak usahlah. Idak sah wuduknyo. Wuduknyo idak sah, mandi wajib dak. Termasuk, Ibu, haram. Netak alis tu barang yang haram. Kalu ngapi ke be, apo salahnyo? Apo salahnyo? Kalu kamu pingin nak belaki, ngato kenapo ni? Contok, contok. Contok apo? Ye, nah. Bei bulu-bulu kecik ni. Itu namonyo ngerapi ke. Kareno nak penganten ni tadi, biar lemak ngawasnyo, dirapi ke alis. Itu namonyo ngerapi ke. Ado wong tu yang digondol kenyo nian. Dibuangnyo, gentinyo apo? Tato tadi, nah itu hukumnyo haram. Dak boleh. Termasuk, Ibu, sesuatu yang dirobah, tapi sifatnyo yang idak ado manfaat. Itu tetep hukumnyo haram. Termasuk budak zaman ini, Bu, ngato ke gigi. Kalu wong Jawo, mahap, mahap. Galak digerindo. Ye, nah. Itu untuk apo? Padahal gigi tu, Ibu, Allah jadi ke tu manfaat galo. Untung alhamdulillah Allah jadi ke gigi ni sikok-sikok. Kalu Allah nak jadi ke sikok, ceplak aja ngapolah. Dak ado ikok-ikok. Sikok bae lah. Sekaligus. Ya idak. Maksud kan samo mak lading lah. Kita kan sikok-sikok. Nah, jumlahnyo 36. Kalu Allah nak jadi ke sikok, ngapolah? Sudah tu ternyato setiap huruf, Ibu, patah-patahan gigi ni ado guno. Dan Allah idak nyadi ke gigi tu rato, Bu, idak. Mak ini dio nah. Idak mak ini gigi ni. Nah, aku ni. Iyo, kalu ini dak, Ibu tanyo bae ngan dokter, mak ini galo gigi tu. Masuk dio. Nah, dak tahu ngapo hikmahnyo. Nah, kalu gitu, dak. Dia kalu kito perhatike, ya Allah. Nah, oleh ini diratoke, digerindo nian. Nah, budak baru ini make besi. Nah, itu, Ibu, pendapat ado ngatokan tetap haram hukumnyo. Karno dio nyo letaknyo tu di mano, letak apo yang dipikirkan tu? Yo, nak diapokan? Emangnyo Allah dak bagus apo muat? Apo buatan Allah dak bagus? Kan, yo, Allah kan sudah disebut oleh Nabi, Allah dak nyingok majas kamu, Allah dak nyingok rupo kamu, yang Allah nilai hati dan amal kamu. Lah dinjuk tahu supayo kito tu pede. Nah, ini dak, ya Allah, ya Tuhan. Allah, gawe budak mak ini hari. Iyo. Bawa zaman now. Now. Zaman mak ini hari, now. Bingen nyikat gigi dengan areng. Kuat bae. Ngareng, wong-wong tuo bingen nginang. Kuat oleh, apo, oleh Allahumma shalli ala, bukan suruh, kapur. Jadi kuat. Kapur dengan getah jadi abang. Kapur dengan getah pacak abang. Budak segu njuk getah. Segu. Njuk getah. Eh, pilek. Hah? Pilek yang di hidung, eh? Ye? Kalu yang di sini ngapo ni? Oh, jarit. Yo. Apolah hubungannyo? Nurut pulo, eh. Sehat. Oh iyo, segu, segu njuk jarit. Pilek njuk getah. Kalu subenan njuk kapur kaki, suben. Njuk kapur, kan kagek mengkerut. Nah, suben tu nyongol cabut. Nah, mak itu pulo. Iyo. Ado yang masuk akal, ado yang dak masuk akal. Biar dak hari ujan, ngerendam anak lumpang. Apo hubungannyo? Biar dak ujan, anak lumpang direndam. Apo ujan ni takut ngan anak lumpang, apo-apo? Hah? Iyo, nak ujan angin, nak masuk angin tu dak masuk akal. Ujan di pucuk, ngerendam di bawah. Nyucuk ke cabe ngan bawang. Kau, itu ilmu tumbuk, ilmu tumbuk. Cuman ibu, bapak, bapaknyo ibu-ibu, idak boleh mengiktikadkan segalo gawe makhluk itu memberi bekas, idak boleh. Tapi kalu babnyo bab ikhtiar, boleh be. Apo pun yang ibu gawe kan, kalu menganggap sesuatu perbuatan makhluk itu memberi bekas, menjadikan Allah Ta'ala melakukan sesuatu karena dengan sebab ado gawe makhluk, hukumnyo jadi syirik. Tapi kalu babnyo ikhtiar, boleh bae. Wong ngatokan pergi ke dukun itu hukumnyo, pergi ke dukun syirik. Bener. Kalu dionyo menganggap bahwa si dukun itu pacak ngabulkan hajat, pacak mendatangkan mudarat, hukumnyo syirik. Apapun jugo bendo yang dilakukan di alam semesta ini, kalu iktikadnyo dapat mendatangkan mudarat dan manfaat, hukumnyo syirik. Misal kito haus, minum. Dengan minum, ilang haus. Itu syirik. Idak mak itu nyebutnyo hukum adat. Kalu haus, minum. Ngilangkan haus tetep Allah. Lapar, makan. Ngilangkan lapar tu Allah. Bukannyo makanan. Kalu makanan pacak ngilang kelaparan, dak usahlah kito makan, langsung bae ngilang kelapar. Kito sakit, berubat, jangan nganggep ubat tu maek ke. Cuman Allah nak maek ke kito dengan jalan ubat. Nah, ubat yang kito makan ni jugo, Ibu, ku paham-pahami, cuman modal yakin bae. Dikongkon dokter makan ubat darah tinggi, makan. Tapi kite dak tahu. Oh, apo dio yang pasok je ubat tu. Sakit pinggang makan ubat ini, sakit ini makan ubat ini. Tapi dak tahu apo dio. Nah, beda dengan yang ubat alami. Kalu ubat alami tu, misal bawang putih, misal bawang abang. Ini, Bu, lagi rami ketumbar direndam. Ketumbar. Ketumbar di